Sia Piang, Timote Piang mate, Pastor Piang, zahtakna tawh ciau ning ei. Ai le, thungen pah ni. A nungta vanglian kong biak uh Pasian, lungdam ung, nangma nong itna, nong hehpihna kicing in ah, Zomite mailam kalsuan zia dingah kithutuak, kilungtuak in, mun khat sa khat ah luangkhawm in ah ka omna ciat vuah lungsim khat pua in ka kivaipuak theih nadingun makaite vaihawm simna tawh tutung IZPC a ni nihnate hong kipansak thei na hih manin na tu nuamin a masa in lungdamna thu hong ko ung. Tuni sun tawntung hun le vai khempeuh nangmah in hong makaih inla, mihing ci le sa deihnate hong hepkhiatsak in, nangma deihnate Kha Siangtho in mimal khat kim ciat tungah hong ompih inla, ka hun ka vaite uh nangma minthan nading le ka minam sung vuah nangma deihna bangin ki-itna, khat le khat kizahtak bawlna le nangma deihna bangin ah Topa ka nuntak zawh semsem nadingun thupha nong hihsak ding ut in, suan nang muan nang nei lo sihna pan hong tan Topa Jesu min tawh ka hun ka vai ka nuntaknate uh na khut kuak muan uh sung apin ah thu hong ngen ung Topa aw. Lungdam ei le, a masa in ah hih bang hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah, IZPC hong vaihawm ZIUSA makaite le hih taka hong vaitun ZAM makaite tungah zong lungdam thu hong puak ing. A zahtak huai mipil misiamte, minam sunga makai tuamtuamte mai-ah thugen theih nading hun pha ka ngah manin ah nakpi takin ah angtang mahmah ing. Ka nasepna Nagaland University ah hi a, tua tak pana hong pai ka hih manin ah, khat veivei Nagate thu bang kong hel lut zauh khak le zong, a omna mun hi ven nong cih khak, nong cih ding uh tua hong ngen masa ing ei. Kei ka subject lian pen history ahih manin ah tamai maw. A man hi a, Kawlpau zang lo ding cin zang kha veve a ngei guai. Ina, tua lam, history tungtawn ina, resistance tawh kisai tawmkhat kong pan nuam a, tua zawh ciang ina, peace tawh reconciliation zong tawmkhat ka gen uh ta, bangteng kong gen to kha ding hiam bel thei keng ina. I tangthu, Zomite tangthu, Zomi cih ciang ina zong, i concept kibang het lo a tuamtuam tampi om in, pawlkhat a ding ina lianpi a huap Zomi hi, pawlkhat a ding ina pau kithei teng Zomi hi cih khawng zong tampi om. Bangbang ahi zong ina British te i record banah i tangthu taktak hong kan Western scholars i cih te pen 1950, 60 kim khawng ciang ina i tangthu na gelh uh a, tua ban pen na kigelh nawn taktak khol lo ina, Pu Vum Son te pawl, Pu Sing Khua Khai te pawl khawng ina hong gelh kik ciang ina ka gen pen academic deuh a ka cihna hi. Ei gelh tuamtuamte thu tuam ta leh scholarly writing ci ding hiam ah, tua bang ina gap saupi hong om in, tu khang ciang ina Pasian hehpihna tawh scholar tuamtuam zong hong dawk toto, hong khang toto ta ahih man ina, i tangthu pen hong kigelh kik pianpian ta ina, a hiang Western scholar te ina interest hong pia taktak kik nai lo hi, i tangthu pen. Tua hang ina leitungah a kizelh ding zah kizelh zo nai lo, mi in hong theih ding zah hong thei nai lo. Ei sungah thei mahmah phial ta leng zong, midangte ina hong theih ding bang thei taktak nai lo. A diakdiak ina Zomi a term lian bang tawh, international level ah, academic circle ah, hong kitel zo taktak nai lo. Tua sang ina Chin khawng tawh hong kithei zaw lai maw, cih dan i dinmun ahi a. Ahi hang a lunglut huai mahmah khat pen, tunai ina William Van Schendel i article khat hong suak khia ding, ka na sim kha a, hong simsak a. Aman ah Zo cih pen a limzat, hong limzatsak mahmah ina. Amah hih pa pen Zomia cih i kammal hong phuankhia pa hi in. Tua Zomia kammal zong Zomi pan a lak hi in. Tua na man hih Manipur, Mizoram, Chin State le Arakan suk donga a om minam khat pau khat, pau khat ahi lo, minam khat banga a kingaihsun thei mite pen Zo ci ina, hong la ina, hih pa article bang hong suak khia leh academic circle ah nakpi tak hong deng kha ding. A phattuamna tampi tak hong om ding hi. Mailam bangah Topan phasak leh amah tawh kigawm a, conference khat bang zong sai ding hiam cih bang ka gelna uh om ina. Tua ciang hi ina thupanna tua tawh hong pan hi ding ina, i tangthu pen en i theih hang ina, midangte ina hong theihpih zo taktak nai lo ahih manin, nakpi takin a hanciam huai ina a gen nuam hing. In Nagaland ah, ka muhkhiat khat bang hiam cih leh, ka seppihte mahmah uh archaeologist leitung ina zong a theihpih, a theih khop, a theih zah, a phawk khak minthang khat om ina, tuate i nasep dan ka et et leh Nagate history pen hua lam pana hong pai hi ung, hua lam pana ko hong lut hi ung cih sanga hih muna tualsuak mite hi ung, archaeological evidence zanga proof bawl sawmsawm uh inah tampi tak zong hi uh hi. Excavation i cih leisung khawng to inah, tua na luite khawng, carbon dating khawng ahih kei leh dating tuamtuam khawng bawl uh in, tua pana a kum khawng hong mukhia uh inah, Nagate pen kum hizah khawng a kipan a teng khinta hi ung cih lam pen amau limgen mahmah uh hi. Tua ahih maninah ei a dinga lesson tampi om, i sin theih ding amau tung pan tampi om. I migration story, i movement pen mundang pana i paina pen a thupi lo a ci i sam i hi kei a, ahi hang tu laitakah i tenna pen ei a ahihna i genkhiat thei a, i pulakkhiat thei a, i lahkhiat thei a, mite hong sim theih dinga i gelhkhiat theih cianginah leitang kip mahmah a nei i hih lam pen hong kilang ding. Tua dinginah ei Zomi Zosuante lakah kithanem mahmah lai. Archaeologist taktak bang zong tua dana a sem taktak ki-om nai lo. In, a diakdiakinah Khamtung gam, Chin State gam bang i et cianginah, suanglui tampi omte khawng study a bawl om nai lo. A kimu lo, leisunga a lui tampi omte a kitokhia lo tampi om. Tuate khawng a tokhia ding khangthakte hong khan cianginah i tangthu pen tua sanginah hong kip zaw lai ding hi cih tua ka bulpan nadinginah a gen nuam hi ngei. In, British te inah hong ukna tawh kisai tawmkhat kong gen nuam lai a. British imperialism i cih leitung mun gam tampi a na uk British kumpi inah bang hanga hih zahtaka leitungah thahata gam uk zo hiam cih cianginah ken nih ka muh kong gen dinga tampi om inteh a hang. A hang khatna Britishness and Otherness kici khat, article kigelh khat zong om inah, Linda Colley gelh. Amau sunga Scottish hihna, Wales hihna, Irish hihna, English hihna te sanginah British ahihna uh pen midang tawh a kido cianginah zangsiam mahmah uh hi ci. A sunga kikhenna tuamtuamte sanginah British mi hihna pen imperialism gamkekna tawh kisai-ah zang uh ahih maninah thahat uh hi ci. A langkhat leuleu ah gam a va kekna munte uh ah, a hatna uh le a kekzawhna hang uh pen tua a lutna munte uh ah kituah lohna a na omna hanginah, tua hanginah amau lut zo hi ci. Gentehna inah khat hong gen leng, 1757 inah India gam leitang control hong neih masakna penpen, hong lak masakna penpen uh Bengal hi inah, The Battle of Plassey zong kici. Tua takah Bengal ruler kumpi tua lai-a provincial ruler pen Siraj-ud-Daulah hi. Tua pa pen a zawhna hang uh pen galkap kul vet lo a, a zawhna hang uh pen a commander in chief pa inah British te na pawlpih mana galkap kul se lo a zo. British te thahat mana a zo hi pah lo inah a sunga unity a om lohna maw. Tua India mite laka unity a na om loh maninah British te nuamtaka zo hi. Ei sungah zong lesson hoih mahmah dingin ngaihsun ing. Unity a om lohna munah a thanem mahmah a i ngaihsutte nangawn zong hong zo thei ding. A thahat mahmahte zong hong baihlam hong sa zaw lai ding hi cih lesson khat in. I tangthu ah i pu i pate inah resistance galnanna tawh kisai inah bangci bangin a na nang uh hiam cih tawmcik khat kong gen nuam a. 1857 inah Meitei kumpi Chandrakirti Singh le a galkap mi bangzah hiam inah Tedim hong luhsuk sawm inah hong kuan uh a, simmawh takinah, maingap takinah hong pai vial uh leh Pu Kam Haute, Pu Sukte, Pu Sihzangte gam teng kipawlkhawm a, a na kap ek uh cianginah gal lel dikdekinah taimang uh hi. A taktakin ei sungah zong a kilem mahmah na hi tuan lo hi. Ahi hang external threat, gam a mundang pana gal hong pai cianginah kigawm thei mawk uh ahih maninah Meitei lengpa zawh citakin a thau zong tampi tak na laksak uh hi. Resistance i pu i pate inah lesson hong piak. Ei sungah kituah lohna a om phial zonginah midang tawh hong hih ciang pankhop theihna i pu i pate in na nei uh hi. Tua pen ei a dinginah tu cianginah i sin dinginah hoih mahmah sa hi. British te hong lut sawm taktak uh cianginah Third Anglo-Burmese War zawh cianginah 1887 khawng a kipanna British te i imperialism policy pen gal le diplomacy tonkhawm tawntung hi. Galkap kul sese lo a, a thu a, a zawhzawhte uh pen a zo dinginah la ding, uk ding. Tu donga imperialist policy a paipai. America te khawng i policy zong tua mah hi. Iraq khawng do sawmsawm in, a fleet te khawng hong paipai inah a langkhat lamah lah kihopihpih si cih dan. Kap kul sese lo a, i thu zawh le zawh ziau ding. Tua pen British te hun lai pek a zong a na zat tawntung uh hi na. Ei mi Zogam ah hong lut to ma un ah, hong kap ma un ah, tua na zang in ah foothills ah Khamtung a khausate pen Kawlzang ah na samsuk in ah thumvei sitset kihopih mawk uh hi. Kihopih in ah na gam uh hong lut to nuam ung, Chittagong tawh kikal lampi bawl nuam ung cih khawng ahi zongin, na galmatte uh hong khah un cih khawng ahi zongin, thudam a kihopih in ah, thudam takin kihopih in ah, ahi hang i pu i pate in ah ko kong phal hang, ka hausapihte a dangte in ah hong phal lo thei manin ah ko thu tawh ko bangbang pen hong ciam ngam lo hi ung a cih ciangin ah British te zong amau thu tawh paito ngam tuan lo hi. Tua ka gen nopna in bang hiam cih leh, i pu i pate in ah khat bek i hoihsakna tawh thu khensat in a gam a leitang zuak cih bang om lo hi. Ka gam ka leitang uh kei bek khut nuai-ah om hi cih man a British te tawh na kilem ziau a, pai vo leh na ci ziau lo in ah, amau hong kikum nung ko zong ken kong piak hangin ah ka lawmte in hong thukimpih lo thei ahih manin ah na ci thei uh ahih manin ah, tuni in ah i sin ding om leh kilawm sa ing. In, a details te bel hong gen ut keng in ah, hong gen keng kei ning in ah. Hong lut taktak uh ciangin ah zong, nan zawh lo a Mangkangte hong lut taktak ciang zong do cih takin na na kidopih in ah, a minthang mahmah Battle of Siallum, maw, Siallum kidona, maw, Siallum, maw, sorry, Siallum kidona, May ni 4, 1889 in ah, tuni dongin zong a kulh om lai hi tuak maw. Tua bang eite a ding a i tangthu resistance maw, British te i nanna, i pu i pate a nanna tawh kisai a, tuni dong a eite a ding a i muh theih tua om ahih manin ah, Pu S T Hau Go bangin ah la na phuah in, a la phuah bang zong, mualsuang khat tungah tua takah kigelh hi maw. A la bel hong sim kei ning in ah, Mangpau tawh a gelh hi in, hun hong sawtsak in cin. In, galpi nihna leuleu ciangin ah i pu i pate strategy pen tuam mahmah. British te ukna nuai-ah om hi in ah, a langkhat lamah Japan te hong lut ding ahih ciang a, British te ukna pan la suakta nuam, ahi hang a lah Japan te lah pawl ngam taktak tuan lo. Ahih manin ah, dilemma ci ding hiam ah, koi lam pai zaw ding, koi ci zaw ding ci-in ah buai mahmah in ah om uh a, ahi hang pil mahmah ka sak pen bang hiam cih leh, tua bang a imperial power nih i kikal ah, hong om khak uh ciangin ah, amau ngaihsutna ah British te sangin ah Japan te pen huham zaw hi cih, Japan te gamtatna Kawlzang sung khawng a, Kawlgam mundang khawng a gamtatna uh a zakte uh in ah kihtasak uh ahih manin ah, hih Mikangte beel zaw lehang, panpih zaw lehang, kisuakta zaw ding hi. Amau zong gal hong bei ciangin ah i deih khat hong pia thei zaw ding hi cihna tawh na na beel uh a, tua kawmkawm mah in ah, Japan te khawng zong, information a na pia zong om lo tuan lo hi. Tua hi in ah, hih lai-ah kong gen nop kiau khat pen bang hiam cih leh, hun hong sawt lua ding lau ka hih manin ah, Pu Vum Khua Hau, Colonel Stevenson i lai-atpi hi in ah, galpi nihna hong tun ding tak ciangin ah, a mi muan mahmah Colonel Stevenson zong Tedim panin ah a taikhiat ciangin ah Vum Khua Hau muang mahmah in ah, amah pen a en ding a zong a muan mahmah a koih khat hi, Pu Vum Khua Hau pen. Japan te hong thahat in ah, hong lak zawh taktak ciangin ah, Pu Vum Khua Hau pen mah Japan ten hong zang in ah, Japan te lamah zong administrator khat a hong om thei leuleu a pilna pen. Maw. Hih pa, hih Japan te ka gal hi in ah ut keng ci lo in ah, a galte a ding a zong na hong sem leuleu in, aman a genna ah Japan te tawh a kithuahkhopna hun sungin ah British te lamah intelligence thusim tampi tak khak thei ka hih manin ah, mun khat British te fighter in bom a khiatna bang ko piak hi a information ci. Covert activities maw. A kithei lo, nasep simna intelligence khawng, na nasem. Tua bangah Japan te a dingah a sem kim lai pen, Japan te hong thakiam in ah, hong nungtolh in lel ding hi ta hi cih hong thei leuleu ciangin ah, thakhat in a kem uh pan hong taikhia in ah, Mikang lamte hong zom leuleu hi. Khat, a langkhat pan en leng bel a bangci zelzul hiam cih thei hi. Ahi hang diplomacy a play siam mahmah na na hi gige hi. Gal le vai tawh kisai, resistance khawng tawh kisai ah, nam nih dena ka gen bangin ah, war and diplomacy. A gal a fight taktak, do taktak ding zong kisam hang a, a diplomacy a play ding pawl zong kisam veve hi hang cih. Tua hong theisak, maw, hong phawksak sai. I pu i pate in ah tua bang na zang siam mahmah uh ahih manin ah, eite etteh ding na tampi om hi cih. In, khali bak tui hong dawn pak ning ei. Tuni in ah ka gen nop in bang hiam cih leh, a diakdiak in ah Kawlgam context tawh kisai hi leh, Manipur lam bang tawh kisai hi leh zong, Zomite in ah i phutkhak hamsatna, i sung pan hi leh, i pualam pan hi leh, nawk cih takah hong kinawk laitak dinmun ah i om laitak in ah, hih haksatna panin ah bangci dinmun la ding, koici om ding i hi hiam cih ngaihsutna a paipai le a kisemsem zong tampi om. Mailam ah zong i ngaihsut ding zong tampi om lai ding ahih manin ah, tua hang mah hih bangah omkhawm, kikumkhawm i hih laitak in ah, resistance tawh kisai ah, zan zong discussion ah tawmkhat ken zong ka gen kha a. I threat, ei a dinga a lauhuai, Zomi minam khat i hihna tawh kisai a a lauhuai bang hiam cih identify i bawlsiam mahmah kul ding hi. Zan zong ka gen khat in internal threat zong nei hi hang. I sungah, i gam sung mahmah ah threat maw, internal ah zong i kihtak ding i a lauhuai pawlkhat om a, a pualam pan external pan zong i kihtak ding pawlkhat om hi. Tuate gal tawh i do kul zong om ding a, diplomacy tawh i vat kul zong om ding ahih manin ah, tua bang dinmun ah i om laitak in ah, ei a sunga omte, a minam khat a Zomi a kicite kituak lo in ah om leng British te in ah Battle of Plassey a Bengal kumpite a zawh ziau bangin ah, hih lai-a i innvengte in zong ei thanemna hangin ah, baihlam takin ah i gam leitang lai-in ah hong zo ziau thei ahihna pen phawkhuai. Tua ahih man zanin ah keynote address ah Professor Suan in zong a lim gen mahmah pen, i party, i organization le i kipawlnate tungah i minam a dinga bang hiam cih, tua level, tua tan ah i ngaihsutna koihto ni a cihcih pen, tua ken tuni-in ah hong repeat nuam hi. Kawlgam context ah gen pak leng, thautawite kikal a organization politics le a vision, a mission te uh a tuam om phial ta ve. Above all that, tuate tungah Zomi hihna ah i interest pen bang hi hiam cih, i gam a Chin State sungah Zomi hihna interest zong limtaka i zat siam kei leh, ei sang a thahat zaw thautawite in ah i gam hong luah ding ahih manin ah, tua zong i et kul veve. Kawlgam mi i hihna ah i interest zong i et kei leh, ei pen pampai a zong kiom thei veve ahihna khawng balance taka na i et kul ding hi cih. Tua pen bangci balance taka en thei ding i hi hiam cih leh, ei i kipawlna ciang i mit tawh en loin, minam bup khat i hihna mit tawh i et ciangin ah, tua i kibat lohna nengneng a haksa tuamtuam i sakte zong kigawm thei pah kei leng zong kitheihsiamna, kitheihsiamna ci ni, understanding maw, khat omin zong i hihna bangbang tawh na kisem thei veve ding hi cih khat, tua hong phawksak ka sa. Hih tawh kisai i gen ciangin ah, Roger Fisher le William te i laibu Getting to Yes, Negotiating Agreement Without Giving In cih laibu sungah negotiation, kihokhopna, kikupna tawh kisai thu problem khat peuhpeuh i solve theihna dinga negotiation kisam. Tua negotiation ah i zat ding ciangin ah bangteng kisam hiam cih a gelh uh point li kong gen nuam a. Khatna ah, separate the people from the problem ci. A thubuai pen le a mi pen i khensiam ding kisam hi ci. I kikala kibat lohna, i vision, i mission i cihte pen le a Zomi as an ethnic ci ding hiam ah group khat i hihna pen i khensiam ding kisam. Minam khat i hihna pen, tua a sunga i sepnop dan kibat lohnate in minam khat i hihna pen tulai dinmun bang hong khen tawh kibang maw. Tua lam a support te Zomi deuh, tua lam a support lo te Zomi hi lo cih khawng tawh en khen lianlian e. In, tuate zan i cih, Sia Mang No cih dan le a ti pen gen cian kei nin liak cih pen gen liang. Tuate ti liak cih dante pawl khawng maw. I zat zatte pawl khawng. In, tuate pawl in ah, a minam le a problem pen hong gawmkhawmsak gawp ahih cianga a minam nangawn hong khensak ahi ve. Tua ahih mana minam le a problem pen i khensiam kul hi ci. Tua ciangin ah focus on interest, not positions maw. I interest, i lungtup, i deih, i lunggulh le i dinmun, i sepna, i za cihte khawng zong i khensiam ding kisam ahihna. Tua ciangin ah invent options for mutual gain. A om nai lopi hi leh zong, i phuahtawm a kul phial leh zong i kibat theihna ding khat bawlkhia a maw, i metpih zawk ding ahih leh tua nangawn zong, pawl tuamtuamte in ah kikum a, hih bang i tutkhopna pen tua bang ding a hoih mahmah khat hi. A om nai lo nangawn a piangsak thei kikupkhopna panin ah. Insist on using objective criteria. Tua bel gen cian nawn dah kei ni, gen cian nawn dah ni na. A tawpna lamah ong remind le lo. Mate. Kong gen nop in bang hiam cih leh, peace and reconciliation tawh kisai a na nak sep mahmah le mi minthang mahmah John Paul Lederach in a laibu Building Peace cih laibu a gelhna ah, hih a gelh pen hoih ka sa mahmah. Ei lai-a ka gelh hin, ka gelh dandan hong sim ning. 1980 lai-in Nicaragua gamah Sandinista government le Yatama, Nicaraguan East Coast Resistance Movement te kikal buaina a ven theih nadingin Lederach zong nasem pawlin kihel hi. Kilemna a kibawl zawh ciangin conciliation team te in Yatama makaite galtaina panin a ciah lamun tonpih uh hi. Hih makaite in khua khempeuh ah Nicaragua kumpi tawh kilemna a bawlna hang a thu gen kawikawi uh hi. Tua bangin mipite tawh a kimuh simun a makaite un Late nambat 85 dawng 10 sung sim masa zel hi. Tua Lai Siangtho in truth and mercy have met together, righteousness and peace have kissed. Ei pau in gen dah mai ning in ah. Bang hangin hih makaite in Late 85 sim zel? Bang telcianna nei uh hiam ci-in ah workshop a bawlna munte ah Lederach in mite a dot kawikawi ciangin ah hih danin ah mite in ah gen uh hi. Truth, thuman i cih pen, clarity, honesty cih khawng maw, ahih kei leh accountability cih khawng hi in ah. Tua ahih manin ah mi khat in hih bangin hong dawng hi ci. When we see each other as we are, without the person of truth, conflict will never be resolved. I hihna bang taktak, i nakedness ci ding hiam ah, gentehna in ah a zahmawh phial in gen lehang, puan i silh manin ah i hihna bang kimu lo hi ve. Puan silh lo, puan silh lo, naked taktak a i om ciangah i hihna taktak hi zaw hi ve. Tua ahih manin ah mi khat ahih kei leh i hihna taktak pawl tuamtuamte zong i kimuh cian taktak ding kisam hi. Reconciliation a om theih nadingin ah. Ei sungah zong pawl tuamtuam a omte zong i hihna taktak genkhiat ngam, kimuhsak ngam, kihilh ngam kul hi ci. Ahi hang tua bek tawh kicing lo in ah mercy, hehpihna i ci ding hiam, ahih kei leh kimaisakna, forgiveness i ci ding hiam, ahih kei leh kisan theihna in a zuih kei leh i hihna suahkhiatna ciangin ah khiatna nei lo hi ci. Hehpihna a om zawh ciangin ah thutang hong luan kul a, thutang in na hong sep kul hi. Tua hi leh peace, daihna hong om pan ding hi. Hih truth, mercy, justice le peace pen Lederach in a genna, seminar ka bawlna mite kiangah hih nam li pen koi ah hong kituah ding hiam ka cih ciangin ah reconciliation mun ah hong kituah ding hi ci. Kilem nadinga kihokhopna mun ah hih teng thudik, thuman, hehpihna, kimaisak theihna, thutang le daihna teng i resist ding, i dal kigenkhopna reconciliation ah hong kituah ciangin ah minam sungah conflict i cih pen, a problem pen hong kisolve thei pan ding hi ci. A tawpna keikei dingin ah, tuni-in ah i minam sungin ah i resist ding, i dal ding, i nan ding, galvai savai bek hi lo in ah na tampi om sai. Hih i galvai savai hanga i kilem lohna le i a tuamtuamte thu khat ahi sa ci ni. Tuate banah nam li ka gen nuam a, khatna ah mental border, psychological border, i lungsim a gamgi i khun kiukiau tek pen i dal kul, i nan kul hi. Tua pen i siatna taktak hong kipatna hi. I mental border pen i sat tan kei a, ahih leh hamsa mahmah. Kilem ding i gengen hangin ah tua i mental border pen i sat khap masiah piang lo ding hi. Physical border. Tu laitakin ah Zomite pen India, Myanmar gamgi in ah khen cihtan hong khen bek hi lo in ah dai zong hong kikai. India kumpi in ah dai kai ding, border fencing khawng limgen mahmah in ah, ei lam bang a pakta hi leng kilawm. Hausate bangin ah sum khawng ngah nadinga mu uh hiam, ei lam bang dai kikhun khitna pawl bang om khin ta. Nagaland ah khatvei Tetso College ah lecture ka va piak in ah, ka piak zawh ciangin ah border fencing tawh kisai Nagate khat, Konyak Nagate khat in ah, "Sia, ko hih border fencing pen dal cih taka dal sawm a kisap leh ka nidang lai hun dan uh head hunting nangawn ah pai kik ngap zah a, a dal sawm hi ung," ci. Ei pawl in tua hi lo. Sum ngah nading khawng a en mawkmawk in ah, i minam Minam khat i hihna pen a gamgi bel nial thei kei hang om mah hi. Ahi hang borderland a om mite i hihna tawh kituakin le hih gamgi a om ma ei a om khin i hihna khawng tangthu ah a kigelhgelh, i gelhgelh ahih manin ah tuhun cia kumpi in hih zah dal hong sawm ciangin ah zong a protest ding pen ei mah. En i protest kei leh i dal ding physical border hong kikhenkhap sawmna khawng, tua pen a dahhuai mahmah thu hi. Tua ciangin ah cultural border ni le nomenclature border, min khawng hanga kibuaina cih khawng i buaina pih pen hi na. Tuate tam gen nawn kei ni. Tua zah ci-in ah hih bang hun pha hong pia le hong ngaihkhiatsak sia le makaite tungah lungdam thu hong ko ing. Genkhia lawm le kimaisak ni.